Chibei ve kule voi indi chu Bawngsa Pickle Siamdan kalau entir dona in lo siam ve tu dona ni chuanin uluk takin ka video hi atop thleng mi lo thlir sak le ula bawngsa hi keji chan ve chinen ka chum phot dona ni amin ta tia khanin kan thur chhuak anga ul theyang berin kan da phot dona ni ahul thatok kan tia khanin kan kutin kan pot somanga kan sik somanga hetianga ti lo pohan chem te in sin te in kan chan som theya amo voi khat mom tok ang le ka khanin khatiang size po khani ti thei thawa lian do lek pon amero chu hetianga po som hianin atui du bi ka keima ngai da na chuanin indu dan in a size ka chu in ti thei ti chuanin nisa amo microwave oven a tikhanin kan hemro dona zan lama ka siamani wang khan microwave fi kamang don microwave oven a ka ti ro dona ani lawa chuanin nisa pho hi tui du bik a keima ngai dana ni chu nisa a thei sham chuan ti rawila ti chuanin kan pho ro khan aro tha em turani akan nana kan mamo tur te kha so thing kha thir fian te thum kan manganga raja mirchi hi pani kamang le don boka ti chuanin soft mouth freshener kan ti fennel seed kha thir fian te khat kamang don boka chilli powder kha fian te khat kamang tel don boka ti chuanin kan so thinga hi kan bawngsa ti ang do tho khan hul the ang berin kan ti don ni hetianga kan so thing le kan bawngsa hul the ang ber kan ti na chan ka chu dry pickle turania sa ni wang khanin lo chep a chat pal kha lom em man muar pal te kan lo ei theya khami wang khanin kan sa le atui nei chi so thing te kha hul theyang berin kan tianga ya hetianga kan ti hianin fridge da kher ngai lo khan rei tak adam ve theya cheme alavin ti chuanin kan raja mirchi hi marchate nisa kan phoro khatiang po kha man ve thei thawa hemi hi tuiluma kache a hetiang hianin ti soma ol dawa rod dip kher ngai lo khana mo khatiang kher lo po khan chem te hian sin te na che som a che thei thawa ti chuanin kan fennel seed hemi mouth freshener kan tiang chi aya po hianin zira po ha tel thea tirim tui duwa hemi fennel seed hi kaman na chan chu pumati daya marcha tel ani wang khani pumati daya ka tela ti chuanin chili powder hi mani du tok anga thakhani na tel thea fian ti kha chau ga mang dona chili powder khain tel tam chuanin in pickle kha sen do saknga amel po moi tu zo ka ti chuanin cooking oil hi thir fian te ni kamanga bawngsa le kan fennel seed kha kan kang ma sapot don ni tlemin kan rose potanga
so thing hi uluk takin kan mix turania kan bawngsa nen khan kan pickle kan e khan bawngsa le so thing ei pol zel khan tui du lu tuka khami wang khanin uluk takin kan mix anga ti chuan chi kha kan chum lai khan kan tel to a amaro chu al do le ka tui wang khan tlema zong chi kha kan tel bel le ni ti khanin kan cooking oil kha ain hi pral vek to marcha kha kan tel tonga marcha hi atira po khana tel thei thawa amaro chu kan lai han mi urna sa theilu to ka khami wang khanin atop pera ka telak kan marcha te pani kha chuanin kan cooking oil kha aron gir lenga sa tang khana ron chak lenga khatianga takhan kan off don ani tikhanin kan kang zo to kan bawngsa pickle chu hetianga bawngsa pickle siami kan chungte munla omamo kan fate munla tan in thona tan rem chang lu tuka tel tel lawanya kami wang khanin hetianga siam hi arem chang ba ka ache hara hanin thon kwal vel na pho khanin atel lik pal kha om be ngai lawa kami wang khan arem chang na pakhat le me mania hetiang hian lo siam be chin ola atui boxia chomo lo ngai ta mula chome om vak lo ka ra po khanin hetiang hian bawngsa pickle lo mi arem chang the em ma lo in lo try be thau don nia kalome